Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke ngalanto yehlepha before kuqale iSoweto Derby pha izolo. Phakathi kwe-officials ke zamaqela amabini eKaizer Chiefs kunye neOrlando Pirates. Lamfanekiso ke ngomfanekiso esingawudingiyo kwibhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Asifuni besiyinabisa ke sisithi kwaqala mbotyi kwaqala lahle kwaqala lo akwaqala lo. Lamfanekiso nje kwawona nje ingaske ungangaphinde wenzeke kwibhola elikhulu laseMzantsi Afrika, ngoba ibhola elikhulu laseMzantsi Afrika kulapho kudityaniswa khona imihlambi eyalanayo. Kulapho athi umuntu noba ebenenhliziyo ebuhlungu athi wakufikelela kwibhola elikhulu laseMzantsi Afrika fikelela xole ngokubukela ibhola yalapha eMzantsi Afrika. Xa kuzoqhubeleka ke kusenzeka izinto ezikumila kanje noko zawuphula umonde kuluntu jikelele elithanda ezemidlalo ingakumbi ibhola apha ke eMzantsi Afrika. Sinethemba lokubana ke ayinophinde yenzeke into ekumila kanje. Nomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke uBen Yosef uyibekile loo nto, wathi naye uyavuma kangawolapha eMzantsi Afrika, kodwa laa nto yenzeke phano ingumfanekiso ombi kakhulu kwibhola ke elikhulu lalapha eMzantsi Afrika. Uthi laa nto ingaske ingaziphinde yenzeke konke kwibhola ke elikhulu lalapha eMzantsi Afrika. Ingumfanekiso ongafunekiyo ngoba ayinamfundiso, awukho lapho izawuthatha umuntu imse khona. Into ebalulekileyo ebholeni kukuthobelana, ngoba isport umwaso sihamba nerespect, sihamba nentobeko, sihamba nenhlonipho. Kulapho kudityaniswa khona inhlanga ngenhlanga zicommunicate ngebhola. Kulapho kudityaniswa khona inhlanga ngenhlanga zitsho zazane ngenxa yebhola. Xa kuzobakho ke izinto ezikumila kanje siyazibetha, siyazichitha, salisuse lo demon ke kwibhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Nomqeqeshi ke weOrlando Pirates ke ukwengeza nje, yena ke ekhala ke ngendlela iiplayers zakhe zithe zadlaliswa ngayo pha liqela leKaizer Chiefs ke, esitsho sithi ke akayazi noba bekudlalwa ikarati, akazange ayibone into yelo hlobo into lokubana ke iplayers eKaizer Chiefs ezifune ukophula iplayers Orlando Pirates. Washibalula ke esithi ngakumbi ball players zakhe ezifana noRele Mofokeng, ezifana ke no Leremi, ezifana noApollos, uthi ke bebefuna ukuziqatha zimelenze abafana beKaizer Chiefs. Mfana mqeqeshi weqela leOrlando Pirates ayenzekanga loo nto ngolo hlobo. Nina qha beni under pressure ngoba benifuna u3 points ngenkani, ngoba anisadlali ngokunini izintsile, nidlala nijonga iSundowns, nidlala ngenkani, nifuna u3 points ngenkani. Yiyo laa nto nensi ngathi ngoku kunezinto ezithe zenzeka against nina pha kula Soweto Derby. Akho kwanto yenzekileyo pha. uNdlovu makhe uRele Mofokeng wamcika tu kwaphela ngaye. uRele akaqala ungabonakali kwiSoweto Derby, umwaka akabonakali kwiSoweto Derby uRele. So ke ngoku leyo kubana uzokhalaza mfana omdala ayinosebenza. Nina qha benizixakekise kakhulu ngoba nithi nidlala nijonga iSundowns, nithi nijonga iSundowns nifuna u3 points ngenkani. Ayenzekanga ke loo nto. iKaizer Chiefs ke iye yangumqobo yavala, anakwazi ukufumana ke loo 3 points. Njalo ke ningangena ke nani ke baphulapho nisho into yokubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.